Lah bara lamo dah Gojek, apo, GoCar? Lah 4 bulan lah. 4 bulan. Iya. Lah suam GoCar? Lumayan. Lumayan, eh. Sabalumnyo ma dah? Oh, Manggaleh lah. Manggaleh. Lai tacapai sia apo, eh? Kini target. Payah memang. Kini payah? Ya, gitu, sejak libur ko lah, gitu. Poin makin tinggi gini kan. 18 poin bisa dia. Oh iyo, dari patang 12 ya. Iya. Balik sih, cuma balik. Kalau jumlah apo, oto ko makin banyak dak, GoCar? Hampir 400-an. 400 2 minggu kini. Iya. Tapi ndak aktif sajo. Oh, paling aktif kat 100. 100. Kayak korban kebakaran tu lah, iyolah, apo kan, lah manggaleh tu kan. Itu kan banyak tu yang ikut GoCar. Oh, gitu. Pas kebakaran tu. Yang libur urang tu nak mode pencariannyo gitu. Iya, iya, iya. Betulnyo GoCar. Nah, kini nyo lah manggaleh baliak ya. Inilah. Lain angin terus. Ini ka hujan. Pak, libur aja itu. Liburan batang baru rami urang. Pas liburan batang dinaikan lo langsung apo? Ndak, maksudnyo di oto yang GoCar ko rami kali nak. Bisa jadi di oto ko lah terlampau rami, itu order kurang. Iya, iya. Kurangnya itu kayak itu kan. Babagi lah ya. Ah, iya. Tapi yang banyak, banyak juga orang ke sini seketik. Rasaki lah. Iya. Mana? Lah bara lamo GoCar ko? Oh, baru sabulan satangah lah, dah. Sabulan satangah. Iya. Awal-awal dulu lah, lamo. Ah, awal-awal dulu waktu 12 poin, insyaallah lah, alhamdulillah. Dapek tu ya. Indaknyo dapek 12, dapek iyo dak sambilan kan. Ah, lah dapek lah piti 200 kan. Ah, kini dapek anam, ah, 50 ah. Dapek 10 apo? 10 ah, 130 ah. 120. Ya, 120 jumlah total. Iya, iya. Kan, 70 tambah. Iya, bagi ampek lah. 30 ah. Iya, dikecekan itu cukup. Iya, alhamdulillah lah, lai dapek, iya, iya, itu aja ya. Iya, iya, iya. Kalau ongkos dari penumpang ko, kalau apalagi dapek yang dakek-dakek, Pak. Bisa di apo daerah, nah, ya. Bisa ge dibanggaan dapek dakek-dakek tu. Eh, dakek-dakek 10.000 atau gopai 8.000. Iya. 10.000 lah, agak 10 lah. Minyak awak bara? Model awak, iya, 120 kilo, Pak. Bara tadi apo minyak tu? Minyak bara awak? Minyak kalau 120 tu. Setengah lewat, tujuah kotak. Tujuah kotak? Iya. Bara liter? 120, 130 ah, 15 liter. Wis, banyak, eh. Iya. Tapi baa lah, nak? Eh, ndak 130 kilo. Iyo. Ndak liternyo, apo tu? Iyo. Iyo, kalau minyaknyo bara tu? Minyaknyo sekitar 80 ribuan lah, ya. 80 ribu, ya? Iya. Lah jam 7 kalua tu, ya? Jam 7 pagi, ya. Iya, iya, iya. Lah puta, Pak. Baru pacah talua jam 9.30, ah. Lah puta tu kaliliang. Iya, iya, iya. Ini cubo-cubo strateginyo kali nak. Nak mau deko, deko lah, nak. Ah, iya, itulah. Iya. Itu strategi itu lo versi terbaru tu, Pak. Kalau dulu, sistem, ah, jalan, ah, ngetem. Jalan, ngetem. Jalan, ngetem. Udah itu saja. Jadi, ndak banyak habis apo tu. Minyak. Minyak, ya. Kini, jalan. Sampai dapek sewa. Dapek sewa, beko turun. Jalan, putar lo dia. Iya, iya, iya. Ah, model itu, ah. Itu yang mabian minyak. Patang tu ado naiak lo kan. Katanyo di ma rami, kecek di Simpang Lambau tu rami aja. Oh, iya, iya. Banyak lo yang apo, cek. Banyak yang ngetem sinan, cek. Iya, iya, iya. Kalau kini ndak sasanang biaso lah, ya? Ndak sasanang biaso doh. Kalau sewa kaji-kaji bana, tekor lah. Kalau ndak sempat lah, ndak dapek lah babaliak tu tekor lah. Tekor, ya? Minyak, pengurangan ban nak bara. Iyolah. Model lah sabulan satangah tu ban nak lah tagak ragi awalnyo tu, Pak. Pas, deknyo baputa taruih, ya? Ah, iyo. Ini ban nak mungkin lah mulai nampak dasarnyo gitu. Iya, kan, iya, lah iya, mulai tipis itu. Kalau iko bara bannyo ko sapo tu, ampek buah tu? 500 je, Pak. 2 juta lo tu, ya? Ya. Ah, tibo di situ, ya, tu servis, ah, ya kan? Iya, iya, iya. Perawatan, ah. Servis kan masih free nak, iko nak? Eh, free, ya kan, free. Berkala, ya? Berbayar, ya, ya. Itu di bawah dia pulo masalah cek rasuah. Servis. Ini lah lamak dah. Pak. Ini lamak GoCar. Agak kurang ini sih, Pak. Agak kurang ya. Iya. Tapi lai tercapai. Kurang bengke kayaknya. Punya gia tu. Lai lamak GoCar ya. Ah, lai lah dah. Lai lamak. Tapi kalau tercapai kini ni yang pulang langang. Biasonyo macam iko, ko lah limo atau anam poin lah. Oh, gitu. Ini tigo baru. Tigo. Talambek lah kalua ni. Indak. Jadi pagi kalua ni, entahlah emang orderan saketek tadi ya. Iya. Di urang lah banyak tu. Ndak bisa lah dipastian tu ya. Iya. Lah sabuah warna tu. Jadi memang lah PNS di situ? Alun. Alun lah. Tamat 2016 kuliah tu. Mudo nah baru. Ketek bana ya. 2016. Awak lah tuo sajo. Awak lah, Mania. Awak se baru rasonyo awak mudo jo baru ya. 2016 tamat, 2 minggu nganggur, ah, tu. Alah, jadi. Oh, awak dari Kumbuah tadi nah, mantan sewa tadi. Sewa offline tibonyo. Oh. Anaknyo kakinyo takilik kan. Oh, tambah. Lah bara lamo GoCar? Alun lah, sabulan lai dah. Alun lai. Alun lai. Bara rasonyo, lai lamak dak? Ah, kini agak padiah saketek dah. Bara padiah? Padiahnyo target poin ko ah. Target poin biasonyo 12, ini 18 kan. Payah mancapai lah. Payah dah. Payah, ya. Oh, kawan-kawan lah banyak lah kini kan. Ya. Ma banyak yang tercapai pado ndak tercapai? Banyak ndak tercapai. Banyak yang tercapai. Iyo. Lai takaja bensin ni ya? Ah, bensin lai. Cuma kalau oto bautang ni latiah juo dah. Oh, gitu. Ah, kalau Oh, ya, ko tu baru ya? Oh, manarik kredit urang ah. Manarik kredit urang. Iyo. Atu model awak manjua GoPay ke dah ya, 50.000 kan biasonyo dapek cik poin kan. Nah, kini? Ini satangah lah. Satangah. Samo lah jo minum kopi pakai satangah gini. Ya ampun, nak celiak. Dulu 25 satangah. Ah, dulu 25 kalau yang alun pernah pakai GoPay sabalumnyo dapek 2 poin kan. Iyo, iyo. Ini ciek dah, Bu. Ciek dah, ya. Ciek tu yang perdana misi GoPay tu. Iyo, kalau yang ndak dapek, kalau ndak dapek doh. Oh, ndak. Sadangkan 50.000 jadi satangah lagi nyo. Iyo, iyo. Boleh 25 kan. Ndak mungkin lah nyo beli saparampek tu kan. Iyo, semakin tambah banyak. Ah, semakin strength kini nampaknyo. Strength semakin. Makin dah masuak saingannyo di bukik tu kan. Grab, ah, Grab, ya. Ya, ado persaingan. Ado persaingan. Kini kan nyo, dah nyo main tunggal kan. Iyo.